deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. Shyam Sundar company jewellers, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজ সাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। ঢাকের বাদ্য বেজে ওঠে, উৎসব আসে ঘরে। বিশ্বকর্মা পুজোর আনন্দে ঝলমল করুন, গহনায় সোনা ঝরে। ঘরে ঘরে প্রস্তুতি শুরু, আসছে বিশ্বকর্মা পুজো। শহর জুড়ে উৎসবের রং আর সাজের পালা শুরু হয়েছে সব্বার মনে। এই আনন্দকে আরো উজ্জ্বল করতে মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি নিয়ে এসেছে দুর্দান্ত সব অফার। রয়েছে সোনার গহনার মজুরির ওপর 30%-এর আকর্ষণীয় ছাড়। প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে একদম নিশ্চিত উপহার। রূপার গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100% ছাড়। আর আছে পুরনো গহনার বদলে নতুন গহনা নেওয়ার বিশেষ সুযোগও। এইসব অফার চলবে সীমিত সময়ের জন্যই, 10ই সেপ্টেম্বর থেকে 17ই সেপ্টেম্বর পর্যন্ত। তাহলে এ বিশ্বকর্মা পুজোয় গহনার আভা ছড়িয়ে দিন শুধুমাত্র মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, গহনার গর্ব, সম্পর্কের আস্থা। Khulumkha, ang Doctor Juhili Debbarma, Swarnakamalni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani khulumma yapharo. Raja bo kaio, Osani mwtai Kangal Mami tario. Bosor thangbaikha, bosonto phaikha. O Osa mwtaini salo rwgwi Swarnakamal Jewellers joto lukurokni bagwi kaisa offer tubui phaikha. Amo wngkha Sharad Orgho offer. O offer choli rijaknai 19 September ni simi 29 September jora. Oro tongnai rangchakni making charge o 25% off tei diamond ni making charge o tongnai 100% off. Mega lucky draw o tongnai rangchakni necklace, daily lucky draw o tongnai rangchakni puisa, bumper lucky draw o tongnai diamond ni ring, paibumno sokat rijaknai. Tei kotor khai chain tei diamond ni exhibition bo chengjaknai. Aswk simi ya kho, teibo tongo kothoma kaham norokni bagwi. Swarnakamal Jewellers o Krishna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sep bo tongnai. Norokni rangchak kwchamno slai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo mannai. O chwngsacha mwtaini salo Swarnakamal Jewellers ni bwkhaktwi joto lukurokno hamjakma, kha kaham tei kobongmung yapharo. Hambai. Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi. Oro offer chengwi rijakha, tei offer tongnai 28 September jora. Gold Jewellery ni per gram bo making charge tongnai 475 rupees off. Diamond Jewellery o making charge tongnai 50% off, tei diamond ni saka tongnai 5% off. Rupa tei platinum o making charge tongnai 10% off, tei gemstone o MRP tongnai 10% off. Mega Lucky Draw o tongo duita Royal Enfield Hunter bike, tei 100% exchange value manwi manai kwcham rangchako. Tei manwi paibrumno sokat manwi manai. Hinkhe jotono no kobokjago phai manjakna bagwi. Radha Krishna Jewellery ni showroom wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Bilonia, Udaipur tei Poro Central Mall, Agartala. Jotono no khulumkha, hambai. Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Haiphano chwng chini mokolno naikolna korwi thango. Muitu narwkdi, 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi Osa mwtaini jotono no kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Khulumkha jotono no, ang Sulekha Debbarma. Osa mwtaino rwgwi Gopinath Jewellers o rangchakni discount rijagwi tongo. 25% tongo rangchago, tei ruphaio tongo 15% discount, tei diamond o tongo 50% discount. Obono karwibo norok mega draw o manwi mannai three LED TV, tei oboni logio norok manwi mannai nokni manwirok, tei three smartphone bo norok manwi mannai. Oboni discount rwjakha 21 September ni simi 29 September jorao. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchak bo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, nokni bwkhani muchungtwi phainai pai phaidi. Gopinath Jewellers, Hari Ganga Bose Road, Agartala. Chwngsacha pohor bai kupulung wngthwng lama. Khamni khorang bai pungthwng rwchapmung. Ama Osa mwtaini tongthokmungo tongthoklaithwng jotto borok. Mwtaini jorao tubudi kwtal chithima. O Osani jorao Ma Kunjasri Jewellery norokni bagwi tubui phaikha kahamkuk jotto offer. Rangchakni goina ganthini mujurio tongo 30% off. Jotto manwi paimungo tongnai sokat. Ruphaini kanmanwini mujurio mannai 100% off. Tei tongo kwcham kanmanwi sulaiwi kwtal kanmanwi painani kaham sep. Muitu narwkdi o offer tongnai kisa jorani bagwino. 20 September ni simi 27 September jora. O Osa mwtaio salbrumno goina ganthi bai chwngsathwng Logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Goina ganthini borom, halokni poito. Tabukno phaidi Champaknagar Ma Kunjasri Jewellery ni phalnogo. Ma Kunjasri Jewellers, Champaknagar. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার, 14ই থেকে 28শে সেপ্টেম্বর 2025 পর্যন্ত। বিশেষ অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 475 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 50% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে 5% ছাড়, রূপো ও প্লাটিনাম গয়নার মজুরি এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা লাকি ড্রতে জিতে নিতে পারেন দুটি royal Enfield Hunter bike, 100% exchange value পেয়ে যাবেন পুরনো সোনার গয়নায়। আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। এই শারদীয়ায় সোনালী আনন্দে মেতে উঠুক আপনার উৎসব। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. ADC chongbarini swkang Tipra Mothao nukjakha kotor baimung. Sangrong salo Tipra Motha haste ojama Paritosh Debbarmani twi dulmung bai Tipra Motha yakarwi 230 family ni 920 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Khowai Forest District ni saktharmung bai East Tokchaya amchaio khlaijakha buphang bwsa kaimani tei sak muchungwi thwi rwmani panda. Manjakha bolong montri Animesh Debbarma, MLA Kalyani Saha Roy tei State Forest Department PCCF RK Shyamal no khobwi tei kubun adongrok. Sangrong sal sarigo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani yagromwi Rajakhor Agulini kisijak club ni Osa Mwtai nok chengwi rwjakha. A salo hasteni montri okrani logio manjakha MC ni mayor MLA Deepak Majumdar, BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharya no khobwi tei kubun adongrok. Office ni samung khlainairok bai misbehave khlaimani kok silchamung kasakha Ambassa ni SDM Tinku Reang ni mungwi. A patimungno rwgwino sangrong salo Ambassa Agartala lahar kotor kasulaimani koktwma. Hanoi Osa Mwtaini chanda sanwi rwi manya wngwi damrokmung rwjakha khoroksa gym ni nokphang. Patimungno rwgwi RK Pur thanao khlaijakha FIR. Sangrong salo Patricia mungwi khoroksa chwraino sak hamnogo tubujagwi tongmani jorao no thwimani patimung patikha. Patimung Charilam amchaini koktwma. Bo hai bemar manjagwi thwikha a chwrai, abono tei mungsa saimanya kho. Tabuk koktwma sukrubwi. ADC chongbarini swkang Tipra Motha o nukjakha kotor baimung. Sangrong salo Tipra Motha haste ojama Paritosh Debbarmani twi dulmung bai Tipra Motha yakarwi 230 family ni 920 voter somkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee tei haste tangphang Bipin Debbarma. Laithanai bisisa bisingni romwino Tipra Mothani haste beremni leaders rokni bisingo nukjakmani kotor pherlaimung, Greater Tipraland ni sanmungno khibiwi BJP bai alliance wngwi haphango achukmani patimungno kwbangma Tipra Mothani leaders rokno khabai gosi nahar manyani bagwi. Abo hai kheno ADC haphango achukmani yagulo Tipra Mothani kwbangma leaders rok corruption no kwlwkmani patimungno twibo kha baijakha soi kubui dophani bagwi hwnwi chobao ongkhorwi phainai hasteni kwbangma Tiprasa rok. Aboni bagwi kwbangkuk amchaini kamini borok rokno tabuk nogo achugwi thangkha tei politics se khlaiya hwnwi kha baijak laikha. Abo hai tongkhoro tini Tipra Mothani Paritosh simiya IPFT, CPIM, Congress yakarwi thangnai Tipra Mothani kwbangma leaders rokno tini kha baijagwi nogo achukjak. Eba bodolo ongkhorwi tongphano bwkha bising bising mithikmung chajak. Tamo uansugwi phaimani, tamo nukphaikha eba tamo mankha tini hwnwi. Aboni bagwi ADC tei Village Committee election ni swkango Tipra Motha o nukjakha kotor baimung. Sangrong salo Tipra Motha haste ojama Paritosh Debbarmani twi dulmung bai Tipra Motha yakarwi 230 family ni 920 voters romkha BJP bodolni bana. Sangrong salo Rabindra Bhavan o luai jijak bodol swlaimani pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha tei BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee. এসে হাতে ভারতীয় জনতা পার্টির যে পতাকা নিয়ে আপনারা যোগদান করতে এসেছেন, সবাইকে আমি স্বাগত জানাচ্ছি। আমার পূর্ববর্তী বক্তা রাজীববাবু বলেছেন যে সঠিক সময়ে সঠিক সিদ্ধান্ত। ত্রিপুরাতে রাজনীতির নামে আমরা এত বছর দেখেছি কিভাবে সাধারণ কোমলমতি যারা জনজাতি তাদেরকে বিভ্রান্ত এতদিন ধরে করে এসছে। আমরা এর থেকে আমরা মুক্তি দিতে আমরা বাধ্য এবং মুক্তি দিতে হবে, কারণ আমাদের যিনি লিডার, তার নাম হচ্ছে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদীজি এবং বর্তমানে আমাদের সর্বভারতীয় সভাপতি জেপি নাড্ডাজি। এরকম একটা অবস্থা হচ্ছিল যে মনে হচ্ছে ভারতীয় জনতা পার্টির জনজাতি যারা আছেন ত্রিপুরাতে, তারা ভারতীয় জনতা পার্টির প্রতি তাদের আস্থা বা বিশ্বাসে একটা গ্যাপ রয়েছে। আমি আজকে আপনাদের মাধ্যমে, আপনাদের উপস্থিতিতে, মঞ্চে যারা উপস্থিত আছেন তাদের উপস্থিতিতে আমি বলতে চাই, কেন জানি আমার সবসময় একটা বিশ্বাস ছিল যে আমরা ঠিকভাবে আমরা জনজাতিদের কাছে হয়তো আমরা যেতে পারিনি বা তাদের সমর্থন আমরা আরো যেভাবে এখন বর্তমান যুগে জানানোর যে বিষয় সেটা হয়তো আমরা করতে পারিনি। তার জন্য অনেক মানুষ বিভ্রান্তি করে এই সংবাদ পরিবেশন করে। আজকে এই দিনটা কিন্তু আস্তে আস্তে করে এখন চলে যাচ্ছে। প্রচুর জনজাতি ভাই বোনেরা আমার সাথে প্রায়ই দেখা করে এসে, যে কোনো পার্টি হোক, যে কোনো কাজে হোক, যাই হোক, সেটা হচ্ছে আস্থা, বিশ্বাস। আমি যখন জনজাতি ভাই বোনদের দেখি, মাঝে মাঝে অবাক হই যে হাসিটা তাদের মধ্যে কম দেখি। এই হাসি ফোটানোর দায়িত্ব আমাদের, আমাদের সে হাসি ফোটাতে হবে। কেন মুখের মধ্যে হাসি থাকবে না? সেটা যতক্ষণ ধরে আমরা না করবো, ততদিন ধরে আমরা সেই কাজটা আমরা করবো, জনজাতিদের যে লাস্ট অবধি তাদের মুখের হাসি যেন সর্বদা থাকে, সেই ব্যবস্থা আমরা করতে হবে। Bodolni bana yapharwi borokno lamrwsongwi naharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee, haste tangphang Bipin Debbarma, BJP Jonojati Morchani President Proimol Debbarma, montri Bikash Debbarmano khobwi kubun ojomarok. Tamoni bagwi Tipra Motha yakarnani uansukmung naharkha Paritosh Debbarma. Abono twi koktwma thumnairokni bwskango bo sakha, norok se BJP bai alliance khe tongwi tongo hwnkhe chwng public direct no BJP khlai khe tamo chaya wngnai ba? Sak sak khe Tiprasa Tiprasa thansa hwnwi tongkosong Tiprasa rokno thokai politics khlai tongo. Bisingo khe BJP bai no thansa wngjak. Alliance wngnani hwnkhe tamo dorkar ba jati dophani kok sanani? BJP bai thansa wngtwtwi no bising bising Tiprasa Tiprasa hwnwi a statement bai khe chwngno walai rwo, bulai rwo. Yang yangni commission naharwi chawi thokainairok simi se Tipra Mothano hamjagwi tongwi tongsio. Baki bororok jotono bwkha thwilaijak, bwkha bailaijak. Politics no khlainani hwnkhe ba alliance o tongyawi direct national party khlaimani hamu hwnwi BJP ni bana romnani wansukmung naharkha hwnwi sakha Paritosh Debbarma. Comment khaio, text khlai laio, kebo ba WhatsApp o text khlaio, kebo ba Facebook o text khlai laio. Ang nai tongo bongni comment rok. O tini hwnkhe nwng wngkha BJP party o rang manwi ya thang, ama hai rok sini bo kwbangma tongo. Hwnkhe actually ang srai srai kok sao, poriskar kok no sao, rang mannani jat hwnkha hwnkhe tini o BJP party ni hoite no ang tabuk saya phano ani je logio tongnai ani Tipra Mothani kwbangma MDC rok, kwbangma MLA rok sai mano je Bidhan Sabha ni swkang ano o party ni bisingtwi no national level ni leader rok no ano 50 lakh rang rimani wngsikha, bono o party ni yakarwi phaidi. Ang aphuru khaiya. Tangwi himale ang srai srai bai tongnani muchungo, kaham bai tongnani muchungo. Tipra Motha khlaikha, Tipra Motha o ani samung je nangsak jora tei ang khlaikha. Borok zonal chairman rikha, tongkha srapsa. Aboni pore kwbangma chokranto cholikha, nwng zonal chairman yakagra di hinkha, ang yakarwi bo rikha, tongwi tongkha, tongmani yagulo tabuk ang nai naikha je tini actually ang o BJP party o phaimani, obo ang phaina muchungwi phaimani omo hai kwlaiya. Borok se ano norok nwng thasi thangsi rini daga rima hai kwlaio. A kokno teibo bwskangni salo ang srai srai khlaiya no. Hwnkhe borok bai ang jephuru kisa, jephuru naini di, rajniti o jaga wngwi tongkha. Borok hwnkhe Tiprasa no hwnkhe Tiprasa, Tiprasa hwnwi thwngwi tongo. Othocho saka o hwnkhe BJP bai no alliance. Do, main kok. BJP bai no alliance tongo, neta bai neta hwnkhe mililaijak, neta bai neta hwnkhe gwdal lai rajniti thwngwi tongo. Ar chini public rok no hwnkhe Tiprasa, Tiprasa hwnwi a jaga o no khiklai ri rikha, bulai ri tonikha, walai ri tonikha, kha theklai ri tonikha. Hwnkhe ang o jaga o jodi no nwng leader nono chwng vote riwi, chini borok rok vote riwi, tisawi nono leader swnamwi rw hwnkhe nwng Tiprasa ni hwnkhe Tiprasa ni kok no sadi, tangwi le nwng teisa o jaga kwthawi nwng khe mili tongnai, abar public no hwnkhe chwng hai sababik borok rok no hwnkhe walai ri bulai ri tonwi ribainai. A niti abo ani mote wngjakliya, ang srai srai no saka, rajniti hwnkhe ba soi soi no rajniti khlai sidi, ar dopha hwnkhe ba soi soi no dopha khlai sidi, wngya khe ba rajniti khlai sinai, wngya khe ba ang dophani samung khe ba dopha, haiya khe ba nogo achugwi nokni samung khai sinai hinwi tongmani jorao ang o jaga obono bujikha je gurutto sabo sabono ri. Tini amo hai kok khnamani pore ani a jagani MLA bui buya ani buprang si. Ani MLA tongo, ani kwbangma, kwbangma colleague rok tongo. Kebo call khainai kwrwi khoroksa khoroknwi bade. Othocho ang Facebook rogo bo kisa comment khaikha. Ang o jagani niti no hamjakliya, alliance wngwi thangkha, alliance wngmani jora bo alliance wngnani hwnkha khe tamo dorkar ba nwng jati dophani kok sanani. Hwnkha khe alliance wngkha khe alliance ni mote tongdi. Yang saka o hwnkha khe alliance o tongo, yang bisingo hwnkha khe Tiprasa, Tiprasa a sentiment bai khe chwngno walai bulai khe tonwi rw. Hwnkhe abo lab kwrwijak thang. Ani mote abono alliance o tongo hwnkha khe ang direct no norok neta si rajniti khai tongphai hwnkha khe chwng chini public rok chwng direct khe bini tamba. Ar aboni bisingo tei kaisa kok hwnkha khe chini ang dara no hwno montri, chini montri saheb, haiphano ani bektigoto twi ang bono, bo ani aro buphayung hisabe ani nogo thango, ani kaham hamya khoj khobor nao. Hwnkhe ang sabo apon abo ma buji sinai bwle na. Ani apon hwnwi ani Tipra Motha hwnwi ang aro tongo. Borok a jaga o ani kaham hamya se khobor naliya. Chini o jaga o chini Sanjit, ani bhatija Mondol president, bo torjagwi tongya kaka bahai tamo khobor kaham nawi tongo. Hwnkhe amo hai kheno chini o jaga o je tini join khaibainai rok bo haino kaham hamya borok bo nugwi tongo je bwskangni salo teibo nukjaknai. Tini kwbangma borok rok sao, "O aswk nini jati dopha, aswk nini jati dopha, ao jati dophani bagwi tongo ang to aswk sal." Kintu norok se rajniti khlaio hwnkha khe, norok se BJP bai alliance khe tongwi tongo hwnkha khe, chwng sababik tongnai rok hwnkha khe, chwng direct no khaikhe tangkha ba. Hai diba na? Direct no khlai khe chakha bwle, direct no khlai paikha. Borok nangjakliya ba, borok yago yaphari rohorkha ano, chini Bipin, ani chuto bai, chini central ni GS. Ar o jaga tei kaisa kok nai naikha ang, compare khai nai naikha. Tini baksa borok sao je rang bwswk manwi phaikha hwnwi. Ang 1 taka bo rang oro san paiya kho, rang sanani bagwi bo phaiya. Emon ki o jaga srai srai no tongo, chini mukhyamantri tongo, oboni swkang bo mukhyamantri bini chamber o twlangwi kok saka, gurutto rio main kok hwnkhe. Hwnkhe chini mukhyamantri chini thasing Rajya Sabhapati bai kok saka, chini Bipin Debbarma chini GS, o jaga o bo kok salaikha kwbangma. Hwnkhe o kok salaimani karon tini o jagao ang nai naikha je sabo apon, sabo por o jaga sijagwi thangkha. Tini ani bwkha koi tongmani nukha borok, ang system chajakya, kwbangma jora chini Tipra Mothani system chaliya, chaliya, chaliya sawi naikha. System kwrwi kha, je jagao niti kwrwi kha, a jagao ang bahai khe tongsinai ba. A jagao ano jotesto personally khobor nakha, chini takhuk Bipin GS ni oro torjagwi tongya, ano khobor nakha, chini Batija Sanjit jotesto thango phaiya khobor nao, chini da Bikas montri, montri wngtwi twi phano ang nok kichik michik o thangwi mai chawi, thuwi muktwi thangwi phaio. Nok ang ta dino obo uanakha, nobar watwi bo phai tongmani jora, nok rok da bai tongwi sepjakno montri twi ulo khe ang bo masa no hwnwi kiri kha. Jak, abono tinini dino, tinini dino tei kaisa kok hwnkha khe kwbangma borok tabuk sabo nukjagano, nini tongmung nukjagano hwnwi ano baksa baksa comment khai horo. Ani tongmung hamya hwnkha khe nukjaknai, ani tongmung kaham hwnkha khe norok borokno jeswk phano romwi narwknani naidi, borokno romwi narwgwi manglak. Ebong tini je phainairok bo haino borokno kebo phaidi phaidi hwnwi chwng nihini tubuya. Borok bo compare khaikha, nai naikha je a jagao tamo tongsi. Koyekjon bororok je o bini thani, bini thani commission naharwi chawi tongnai, aborok simi se koyekjon tong sio, baki bororok khe jotono bwkha bailaijak, bwkha thwilaijak, bwkha pailaijak. Hwnkhe rajniti no khainani hwnkha khe National Party o no phai, chwng alliance o tongyawi chwng direct no rajniti khainai, a kok no chongwi no chwng tini o jagao joining khlai phaikha. Khorok bwswk twi phaikha? Khorok bwswk? Borok hwnkha khe apatoto 230 poribar ni bisingo 920 voter tongo. Hwnkhe abono karwibo tini o jagao tabuk thaisingo ang achuk tongphuru call khainai kwbangma borok rok tongo. Dara nwng tangwi thangphuru chwngno salangliya. Nwng nini kok khwnawi se chwng Tipra Mothao phaimani. Nwng se tabuk o jagao kwrwi hwnkha khe tangwi nini logi chwngno twlangya hwnwi borok ano kok sahorkha. Kwbangma borok call khaikha. Borokno bo ang nokni channel ni bisingtwi kok kwcharo, norokno bo ang khibiya. Tam bagwi hwnkha khe ang norokno tubui phainani muchungya wng tongmani. Hinphano norok phainani muchung wngkha khe norokno ang karwi kabuya. Tini puila yapri sedrop siko, bwskangni salo chwng step by step samung tanglainai. A samung tangthini o chini mondol president, chini o jagao chini montri, chini takhuk Bipin Debbarma, bo GS hinphano jothesto gurutto riwi ang arte kaisa BJP party o obono nukha. Tiprasani bisingo gurutto rimani o party o nuk phaikha. Kuno national party o obo hai borokno GS party ni GS rimani ang nukya kubui kok jati. Je morjada rijakmani, Tiprasano morjada rijakmani. Hwnkhe aboni bisingo tini kwbangma kok sanani to tongo, Risano promote khaikha BJP party ni hoiteno promote khaijakha. Ar party ni hoiteno tini o party no Maharaj Raj poribar no bo sonman rikha. Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya ni mungwi o jagao birkhung khola khlaikha. Wngkha Bru resettlement ni khlaikha. Tini hatai kotor o party ni bisingtwi no khlaijak kha. Amo haino kwbangma kokno salainani tongo, bwskangni salo teibo salainai, samung tanglai thanglainai, samung tanglai te tanglai te samung bai chwng nukjaklai kok salainai. Hambai. Phainai salo teibo Tipra Mothani supporters rok bodol yakarwi phainani bagwi tiyar wnglaijak hwnwi bo saka Paritosh Debbarma. Abo hai kheno bisingni tei kaisa koktwma khe hai. Phainai talni bisingo bodol yakarwi Tipra Mothani kotor kotor haste leader rokno IPFT, Congress tei BJP ni bana romnani bagwi tiyar wnglaijak hwnwi ongkhorwi phaikha kotor koktwma. Phaikhe sabo sabo a kotor leaders Tipra Motha yakarnani phaising tabuk, abono twi bising bising kwmangmungo chalaijak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Rajakhor Agoni Sima Omini kokthum chini khorang. Khowai Forest District ni saktharmung bai East Tokchaya amchaio khlaijakha buphang bwsa kaimani tei sak muchungwi thwi rwmani panda. Manjakha bolong montri Animesh Debbarma, MLA Kalyani Saha Roy tei State Forest Department PCCF RK Semol no khobwi tei kubun adongrok. Ashra Seva Porbo ni dalbidal tang bwtang no rwgwi no sangrong salo Khowai Forest District ni saktharmung bai East Tokchaya amchaio buphang bwsa kaimani tei sak muchungwi thwi rwmani panda khlaijakha. Asalni pandao manjakha bolong montri Animesh Debbarma, MLA Kalyani Saha Roy, DFO Ashok Kumar, District Magistrate Rajat Pan, District SP Ranadita Das tei State Forest Department, PCCF RK Samol no khobwi tei kubun adongrok. Asalni pandao kok sanani thangwi bolong montri Animesh Debbarma, Bharat ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi ni Ek Ped Maa Ke Naam slogan no implement khlainani bagwi Seva Porbo samung bwtang yago naharjakha hwnwi. Abo hai kheno asalo khorok 20 officers rok sak muchungwi thwi rwlaikha hwnwi sakha. Nationwide plantation drive সেবা পর্ব। এই প্ল্যান্টেশন ড্রাইভের একটা অংশ বিশেষ আমাদের ত্রিপুরায়, সারা রাজ্যে আমরা করছি এবং ত্রিপুরা রাজ্যে 50,000-এর টার্গেট নিয়ে আমরা সেবা পর্বে এই বৃক্ষরোপণ উৎসব শুরু করছি। আজকের এই দিনটিতে সারা জেলাতে আমাদের মাননীয় মন্ত্রী মহোদয়গণ, বিধায়কগণ, ওনারা গিয়ে এই প্ল্যান্টেশনের সূচনা করেছে এবং আজকের একদিনে আমরা 50,000, যেটা কেন্দ্রীয় সরকার থেকে আমাদের বলা হয়েছে, এটা আমরা শেষ করছি। এটা হলো যে এক পেড় মা কে নাম, আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী, ওনার যে স্লোগান, এটাকে বাস্তবায়ন করার লক্ষ্যে কিন্তু এই সেবা পর্বের। আজকের অনুষ্ঠানে আপনারা নিশ্চয়ই দেখেছেন, আমাদের ত্রিপুরা বিধানসভার সরকারি মুখ্য সচেতক উনি উপস্থিত আছেন, পিসিসিএফ অ্যান্ড হম দপ্তরের থেকে, জেলার পক্ষ থেকে ডিএম সাহেব আছেন, এসপি সাহেব এবং ডিএফও আমাদের যিনি ফরেস্ট দপ্তরের জেলা অধিকর্তা উনিও আছেন এবং অনুষ্ঠানটি খুব সফলভাবে আমরা করতে পেরেছি। রক্তদান শিবিরও আমরা অনুষ্ঠিত করেছি আজকে, যে রক্তদান শিবিরে আমাদের ফরেস্ট দপ্তরের পক্ষে 20 জন অফিসার তাদের এই হাত থেকে সুই দিয়ে রক্ত বের করে 20 বোতল তাজা রক্ত আজকে আমরা জনস্বার্থে মানব সেবা এটা আমরা করেছি। এবং আমি মন্ত্রী হিসেবে বললাম যে আগামী দিন যখন রক্তদান শিবির হবে, আমার এই দেহ থেকে এক বোতল রক্ত বের করে আমি মানব সেবার জন্য আমি দান করব। Pandani paithago thwi rwmani thai berai naikha pandao manjaknai naruairok. Aboni logi logino thwi rwnairokno chamung kwtwi bakjakha. Khwaini simi Biplomni kokthum, Chini Khorang. Sangrong sal sarigo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani yagromwi Rajakhor Agulini kisajak club ni Osa Mwtai nok chengwi rwjakha. A salo hasteni montri okrani logio manjakha MC ni mayor MLA Deepak Majumdar, BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharya no khobwi tei kubun adongrok. A salo puilano hasteni montri okrani yagromwi Mochomani amchaini Flowers Club ni mwtai nok inauguration khaijakha. Aboni yagulono Shivnagar Modern Club tei Amra Doroni Songoni mwtai nok. Aboni yagulo Grandiose Club Central Chuba Songstha. Paithago Netaji Place Center o khaijakha mwtai nok inauguration. A salni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, Osa mwtaini salbrwini salono chengjago mwtai nok. Sangrong salo Rajakhor Agulini Talbidal Club nogono khlaijakha inauguration. শুরু হয়ে গেছে, আজকে চতুর্থ দিন, অনেক আগেই শুরু হয়ে গেছে। আজকে তো আমি এসেছি এখানে, বিভিন্ন প্যান্ডেল যে আছে সেখানে ওরা বিভিন্ন ক্লাবের বারোয়ারি পূজা, আমরা জানি যে কীভাবে বারোয়ারি পূজা শুরু হয়েছে। মানে 12 জন লোক মিলে হাওড়ার যে পশ্চিমবাংলা, আগে তো রাজরাজারা, জমিদার, যারা অবস্থাপন্ন ব্যক্তিরা তারা পুজো করত। এই বারোয়ারি পুজো কবে থেকে শুরু হওয়ার পর এখন বিভিন্ন জায়গায় বারোয়ারি পুজো হচ্ছে। এখানেও বিভিন্ন ক্লাব এবং বিভিন্ন সামাজিক সংস্থা পুজো করছে। তো আজকে চতুর্থ দিন, তো সব জায়গায় যাচ্ছি প্যান্ডেল উদ্বোধনের জন্য। সবার একটা ইচ্ছে থাকে যে এই এলাকার যারা, যিনি বিধায়ক তথা মুখ্যমন্ত্রী, সবাই চায় যে আসুক। এলাম, এতে একটা আদান প্রদান হয়, আর একটা মেসেজও যায় যে আমরা সবার সাথে আমরা একসাথে আছি। তো আমি এই কথাটাই আজকে, যেহেতু আপনারা জিজ্ঞেস করলেন যে কী মেসেজ দেবো, আমি মেসেজ এটাই দেবো সমস্ত ত্রিপুরাবাসীকে, আমরা যেন শান্তিপূর্ণভাবে আমরা বসবাস করতে পারি, আমরা যেন একজন আরেকজনের দুঃখে কষ্টে হাত বাড়িয়ে দিই এবং এই যে আমাদের এই দুর্গাপুজো উৎসব, সেটাকে আমরা মাথায় রেখে আমরা একজন আরেকজনের সাথে যে সম্পর্কটা আরও দৃঢ়তার সাথে যাতে আমরা প্রতিষ্ঠিত করতে পারি এবং ত্রিপুরাকে উন্নতির লক্ষ্যে আমাদের সরকার যেভাবে কাজ করছে, আপনাদের সহযোগিতা কামনা করছি এবং আপনাদের মঙ্গলও কামনা করছি পাশাপাশি, এবং এই দুর্গাপুজো উপলক্ষে হার্দিক অভিনন্দন, শুভেচ্ছা। স্যার, একটা ছোট্ট প্রশ্ন। মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহা আর ব্যক্তি মানিক সাহার যে পুজোর যে আনন্দটা, সেটা কি কোথাও কোনো তফাৎ? ফিল করেন? না, ব্যক্তি মানুষ হয়তো আলাদা কিছু হয় না, ব্যক্তি তো ব্যক্তিই থাকে, তার চিন্তা ভাবনার খালি হয়তো বা পরিবর্তন হতে পারে, সময়ের পরিবর্তন হতে পারে, আদারওয়াইজ তো মানে নিজের যে রুটটা সেটা তো ভুলে যাওয়া উচিত না। তো আমরা তো যেভাবে আমরা গড়ে উঠেছি, আমরা সবসময় সেটা টানে এবং সেই দিকে তো আমাদের থাকতেই হবে। আমি আলাদাভাবে একটা আর্টিফিশিয়াল ওয়েতে যদি আমি নিজেকে মনে করি যে আমি নিজেকে সেভাবে আমি মানুষের সামনে প্রস্তুত করব, সেটা সাময়িক, সেটা কিন্তু পার্মানেন্ট হবে না। যেটা আমি যেরকম আমার মতোই আমি থাকবো, আমাকে আমার মতো থাকতে হবে। Aswk hasteni montri okrani logio manjakha AMC ni mayor MLA Deepak Majumdar, BJP ni haste achukphang Rajib Bhattacharya no khobwi tei kwbangma adongrok. Naitokha agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Office ni samung khlainairok bai misbehave khlaimani kok silchamung kasakha Ambassa ni SDM Tinku Reang ni mungwi. A patimungno rwgwino sangrong salo Ambassa Agartala lahar kotor kasulaimani koktwma. Patimungno tei lukurok kok silchamung rwkha Ambassa ni SDM. Office ni samung khlainairok bai kaham khe koklam saya, dal bidal khuk hamya bai kutugo. Abo simi ya tong kosong lukurok bai bo kok hamya sao hwnwi. A patimungrokni yagulono khoroknwi office ni staff sak hamya wngwi kwlaimani koktwma. Abo simi Ambassa Purbo Porishod ni hamkraini tang bwtangrok joto mwthagwi rwjakha hwnwi. Osa mwtaini organizer committee rok bai bo kaham khe behave khlaiya hwnwi bo kok silchamung kasakha. Abo haino teibo dal bidal kok silchamung tubui phaikha. Abono rwgwino sangrong salo Ambassa Agartala lahar kotor kasulaimani koktwma kasui phaikha. Phiyaba thangwi sogwiliya Ambassa ni SDM. Rinku রিয়াং, তিনি যেই ধরনের পাবলিকের লগে বাজে টর্নিং, অফিস স্টাফের লগে এবং আমাদের যে পূজা, রাজ্য আমাদের সার্বজনীন দুর্গোৎসব, তাইলে যে আইন সার্কুলার জারি করতেছে, তাদের প্রতি অতিষ্ঠিত হইয়া আজকে আমরা এই পদক্ষেপ নিতে বাধ্য হইছি। তাইনের অফিসে পাবলিক গেলে তাইনে একটা দেখা করতে দেয় না, ঘন্টার পর ঘন্টায় তাইনের লাগে অপেক্ষা করতে হয়। কোনো কেউ গিয়া যদি পাবলিক, আমাদের একটা চিরাচরিত নিয়ম আছে, যে কোনো অফিস স্টাফ বা যে কোনো অফিসার হইলে আমরা রুমে ঢুকলেই ম্যাডাম বা স্যার কয়ে আমরা জোড়হাত করে নমস্কার করি। আমাদের একজন ডলুবাড়ির একজন পাবলিক, ওনার সঙ্গে দেখা করতে গিয়া তাইনের নমস্কার দেওয়ার পরে তাইনে কয়, "আমি কি ভগবান? আপনি আমারে নমস্কার করেন?" এই ধরনের তাইনের। এবং কিছুদিন আগে বিএলওআর নিয়ে আসে এরা, এখানে বিএলওআর নিয়ে আসে এরা, আমরা বিএলওআর তো পাবলিকের সঙ্গে কাজ করতে হয়, বিএলওআর সঙ্গে তাইনের দুর্ব্যবহার। আজকে আমাদের এখানে বিএলও 24 নম্বর, 47-এর 24 নংয়ের বুথের যে বিএলও আছে, উনি আজকে এই টেনশনে তাইনে আজকে শিলচর চিকিৎসাধীন আছে। আজকে আপনারা খবর পাইছেন অবশ্যই যে আমাদের পৌর পরিষদে একজন কর্মী কৃপাময় দেব, উনির সঙ্গেও তাইনে গতকালকেও দুর্ব্যবহার, যেটুকু খবর পাইলাম, আজকেও তাইনে এইভাবে দুর্ব্যবহার করছে। এই টেনশন থেকে তাইনে হার্টের এবং প্রেশার ইয়ে নিয়ে সেটা প্রায় স্ট্রোকের অবস্থায় তিনি এখন কুলাই হসপিটালে ভর্তি আছেন। যার ধরনের সার্বিক সব কিছু দিক দিয়ে ওই চিন্তা করে আজকে আমরা সমস্ত এলাকাবাসী এবং বাজার কমিটি, ক্লাব সবাই আজকে আমরা এখানে রাস্তা অবরোধ করছি। আমাদের দাবি একটাই, এই মহকুমার শাসককে অতি সত্বর এখান থেকে বদলি করা হবে। Yang ta kheksa phaising a patimungno twi SDM Tinku Reang no swngjakmani yagulo tamo sakha phaidi khwnai nailiyan tabuk. আজকের ব্যাপারে যেটা, কালকে আমি যে স্টাফটা আজকে অসুস্থ হয়েছে, আমার আগের থেকে হেল্প হয়েছিল যে একটু অসুস্থ, আর রিটায়ারমেন্ট স্টেজে আছে, ঠিক আছে? তো আমি কইলাম যে এর নামটা কৃপাময় দেব। তো কৃপাময় দেব বাবুরে কইলাম কালকে যে আমারে ওই একটা নোটিশটা সই করাইতো। আমি এখানে আসলাম, এরপরে যখন হে আনতে পারে না, আমি আরেকজন স্টাফরে কইয়া দিছিলাম যে আজকে 10টার মধ্যে একটু এসডিএম অফিসে আইয়া নোটিশটা সই দিতে। নোটিশটা হে আনছে, 122টা নোটিশ নোটে লেখা আছিল, কিন্তু আসিল মাত্র 26টা। 26টা আমি নোটিশ সই করে দিছি। এরপরে কইলাম যে আমি তো প্রোগ্রামে যাবো আমবাসাতে, মানে টাউন হলে, তো 12:30টার মধ্যে বাকি যেটা আছে, অ্যারাউন্ড 87 নোটিশ আছে, এটা যাতে রেডি রাখে, আমি সই করব। বাস, এদুরা। এর লগে আরেকজন অ্যাসিস্ট্যান্ট আছে, সঞ্জয় বাবু। আজকে সঞ্জয় বাবুর লগে আমার কথা হয়েছে। বললাম, "সঞ্জয় বাবু, যদি কমপ্লিট না হয়, অন্তত এটা 50% কমপ্লিট করে আমারে সইটা দিবেন।" যেহেতু আমরা আগের থেকে, যেদিন থেকে আমি জয়েন করছিলাম, নোটিশ টোটিশ আমি এটাই সবাইরে কইছিলাম, যেমন বাকিরা যেমন প্রপার্টি ট্যাক্স হোক, আর ট্যাক্স কালেক্টর আমার যারা আছে, তারারে কইছিলাম যে আমরা পূজার আগে কয়েকটা নোটিশ সার্ভ করি, নোটিশ সার্ভ করে দেখি আমরা মানে রেভিনিউ কালেকশনটা কীরকম হয়, প্লাস আর নোটিশের ফরম্যাটটা আমি একটা চেঞ্জ করে দিয়েছিলাম, কেননা এই আমরা যখন নোটিশ সার্ভ করি শুধু নাম আর ওয়ার্ড নাম্বার থাকে, কিন্তু এখনের যে নোটিশ এটার মধ্যে আমি একটু চেঞ্জেসটা বলতে ইয়ার, মানে পেন্ডেন্সি ইয়ার আর অ্যামাউন্ট কত, যাতে যে নোটিশ পাইবে হেরও মানে ক্লিয়ার কাট হয় যে। Abo hai kheno lahar kasujakmani thaio kwchanani nangkha MLA Chitta Debbarma bo. Paithago lahar kasunairok bai koklam samani yagulo lahar kasumung rosai naharjakha. তো আমি এই জন্য বললাম বিষয়টা যে ওনার অফিসের ব্যাপারটা তো আমি এখন আপনাদের কাছে জানলাম, কিন্তু আমার কথা হচ্ছে যে দুর্গাপূজার ব্যাপারে যদি কোনো প্যান্ডেল ট্যান্ডেল ইয়ে করতে হয়, আমি ওনাকেও গতকালকে যখন দেখা হয়েছিল আমার সঙ্গে, তখন বলছি যে প্যান্ডেলগুলি যেন সঠিকভাবে করা হয়, এটা কিন্তু দেখো। কারণ হইলো কোন সময় যদি দুর্ঘটনা যদি ঘটে, এটা আলটিমেটলি ইয়ের উপর আসবে, প্রশাসনের উপর আসবে। প্যান্ডেলটা যে কোনো একজন ইঞ্জিনিয়ার সার্টিফিকেট দেয় বা দেখাশুনো করো, এটা যেন মানে সহজে যেন না ইয়ে করা হয়, এটা আমি বলবো। এই বিষয়টার ব্যাপারে আমি বলছি, আমি যে মানে পূজা যেন হয়, এটা আমি কম, মানে যেহেতু আপনারা ইয়ে করছেন, দরকার হলে আমি এখন ইয়ে কথা বলবো। অফিস কর্মীদের গালিগালাজ এবং এই বিষয়ে কি বলবেন? না, দেখেন, এখন আমি আপনাদের রিপোর্টের বা আপনাদের ইয়ের উপরে আমি এই কথাটা বলছি না। তবে একটা জিনিস, অফিস কেন, যে কোনো পরিবারেও যদি সেটা কন্ডিউসিভ, অর্থাৎ সেই ধরনের পরিবেশ যদি সৃষ্টি যদি না করে, কে করবো এটা? যে গার্জিয়ান, গার্জিয়ান মানে মা বাবা বা মা বাবার মা বাবা যদি থাকে তারা, তো উনি তো গার্জিয়ান, মানে উনি অফিস কিভাবে চালাইবো, কন্ডিউসিভ পরিবেশ যেন থাকে, এটা ওনার দেখা দরকার। স্যার, গালিগালাজ করে কি অফিস চালাবে? না, এটা গালিগালাজ করে কোনোদিন অফিস ইয়ে হয় না। তবে কন্ডিউসিভ ইয়ে যেন করা হয়, এটা ধ্যান রাখবে। এখন পর্যন্ত দুইজন মানে হসপিটালে অ্যাডমিট আছে। A patimungno rwgwino amchaini lukurok sanlaimung tisakha Ambasani SDM no kubun thaio transfer khlai rohornani bagwi. Patimungno rwgwino tungphlalaijak Ambasa amchai. Ambasani simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Hanoi Osa mwtaini chanda sanwi rwi manya wngwi damrokmung rwjakha khoroksa gym ni nokphang. Patimungno rwgwi RK Pur thanao khwlaijakha FIR. Kaisa hwnkhe kaisa thaio Osa mwtaini chandano rwgwi dalbidal jwngjalo kwlaimani kok swrwngsamung kasai tongmani nukjago. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, Samit Miya mungwi khoroksa borokni gym center tongmani Udaipur Romeswamani amchaio. A gym center ni nokphangno 10,000 chanda sankha club ni adongrok. Phiyaba borokni sanmani swk chanda riya wngmani bai khuk hamya samani logi logi damrokmung rwjakmani koktwma kasai phaikha. Mohammad শামীম মিয়া, আমার জিম আছে রমাসমণিতে, হ্যাঁ, আজকে 3 দিন, 2 দিন হইব, 23 তারিখে আমি আগরতলা গেছিলাম ডাক্তার দেখাইতে। তো আমার জিমে আসার পরে আমি জিমে চাঁদার লিগা এরা ইয়ে করছে, গালিগালাজ, জিম বন্ধ রেখে এই করতো, সেই করতো। আমি ছিলাম না ইয়েতে। তো আমি আমার স্টুডেন্টরা দিয়া ফোন করাইছে যে, ইয়ে মালিক কই, ম্যানেজার কই, টাকা দিতে হইব। আর আমার ফোন করাইছে আমার স্টুডেন্টরা দিয়া। ফোন করানোর পরে আমি ফোনটা রিসিভ করার পরে কথা কইছে, আমি, "ঠিক আছে, আমি স্পটে নাই", এই কথাটাই কইছি শুধু। এই কথার পরিপ্রেক্ষিতে এরা গালিগালাজ, "তুই চাঁদা দিবি না দিতি না, দিবি না দিতি না", এইসব করতে করতে যা বিশ্রী গালিগালাজ আছে আমারে করছে, আমার স্টুডেন্টের সামনে। এরা কইছে, "এই বাইরো, এখানে এই জিম বন্ধ করে দিমু।" না, আমি এগুলা কইতে পারতাম না, এত বিশ্রী গালিগালাজ, হ্যাঁ, মা বাবা তুইলা বিশ্রী গালিগালাজ করছে আমারে, জিম বন্ধ করে দিব, জিম ক্লোজ করে দিব এখানে। তারপরে অনেক হারকাত করছে এখানে, তারপর অনেকে ধরে নিয়ে গেছে গিয়া। আমি পরে আসার পরে আমি দেখলাম, আমার কাছে রেকর্ডিং আছে, আর আমি সিসি ফুটেজে দেখলাম যে প্রতিম দত্ত, সুদীপ দাস, সুদীপ দেবনাথ, তারপরে আরেকটা রাজারবাগের আরো প্রচুর লোক আছিল, সুমিত পাল টাল সহ, হ্যাঁ, অনেক লোক আছিল এখানে। সুমিত পাল, প্রতিম দত্ত, এরা বিশেষ করে এরা দুজনের নেতৃত্বে এরা আইয়া সাঙ্গপাঙ্গ নিয়ে আইয়া আমার জিম ভাঙ্গা লাইব, এমন করবো, জিম তালা দিয়ে দিব। আজকে 2 বছর এমন করতেছে। গেছে বারও সেম, আমি চাঁদা 10,000 টাকা চাইছি, আমি কিছু দিমু, হ্যাঁ, 2,500 টাকা আমার বাবা কথা কইয়া ইয়ে করছে, না, হইতো না, এরা 10,000, 10,000 দিতে হইব। এরা তো জোর জবরদস্তি করতেছে। Aboni yagulo sangrong salo CC camera footage twlangwi patimungo kwrwngjak tongnairokni mungwi RK Pur thanao khlaijakha FIR. Patimungno rwgwi police tabuk tamo sakthangmung naharno abo jorano kok sanai. Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Sangrong salo Patricia mungwi khoroksa chwraino sak hamnogo tubujagwi tongmani jorao no thwimani patimung patikha. Patimung Charilam amchaini koktwma. Bo hai bemar manjagwi thwikha a chwrai, abono tei mungsa saimanyakho. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha Patricia phungo achomsa kwbaui sak hamya wngmani koktwma. Aboni yagulo bono twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sak hamnogo. Aro o a chwraini sak belai hamya wngmani bai bono refer khlai rohorjakha Agartala IGM sak hamnogo. IGM sak hamnogo tubui tongmani jorao lama kwcharono chokha bini langma. Abo hai patimung patikha hinkhe no nukhungni borokni bisingo nukjakha chirik mokorok khe kablaimani. সকালে মা যখন বাচ্চারে দুধ খাওয়াইতে লইছে, তখন দুধ খাইতে লইছে রে, দুধ নাকে মুখে উঠছে। তো নাকে মুখে ওঠার পরের থেকে তখন যে হ্যাঁ শ্বাসে মানে একটু সমস্যা হইতেছে, বায়ু হইতে, তখন আমরা তড়িঘড়ি বিশালগড় হসপিটালে নিছি। হসপিটালে নেওয়ার পরে তখন একটা মেডিসিন দিছে, আমরা খাওয়াইছি। হ্যাঁ, মেডিসিনটা ভালোই। এরপরে তো আমরা ইমার্জেন্সি আমরা আইজিএম হসপিটালে নিছিলাম। তো নিছি পরে রাস্তাতেই মারা গেছে। 1.5 মাস, 1.5 মাস। কৃতিশ শীল। বাবার নাম হচ্ছে পঙ্কজ শীল। তার বাবা ভারতীয় বায়ুসেনাতে জব করছে। না, এখন আইছে না, এখন ইয়েতে আছে, গুয়াহাটিতে আছে। চৈলাম মধ্যপাড়া। আমার ভাতিজা। Abo hai uanamasingcha khe thwimani nugwi nukhungni bororokno khobwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha kha khamung. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora. Teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. আগামী 21শে সেপ্টেম্বর থেকে 29শে সেপ্টেম্বর পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে স্বর্ণ শারদিয়ার আকর্ষণীয় অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, রূপোর গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি এলইডি টিভি, তিনটি স্মার্টফোন ও তিনটি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে 27টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। এবার গোপীনাথ জুয়েলার্সের সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে, কারণ প্রতিটি ক্রয়ে থাকছে assured jewellery insurance আমাদের পক্ষ থেকে। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক road, Agartala, central road, Silchar, station road, Sreebhumi. শুভ শারদিয়া, শুভ হোক শারদিয়ার উৎসব। Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Haiphano chwng chini mokolno naikolna korwi thango. Muitu narwkdi. 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi Osha mwtaini jotono no kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Lenglamani yagulo haino hai lamsugo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. ADC chongbarini swkang Tipra Motha o nukjakha kotor baimung. Sangrong salo Tipra Motha haste o joma Paritosh Debbarmani twi dulmung bai Tipra Motha yakarwi 230 family ni 920 voter somkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Khowai Forest District ni saktharmung bai East Okchaya amchaio khlaijakha buphang bwsa kaimani tei sak muchungwi thwi rwmani panda. Manjakha bolong montri Animesh Debbarma, MLA Kalyani Saha Roy tei State Forest Department PCCF RK Shyamal no khobwi tei kubun adongrok. Sangrong sal sarigo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani yak romwi Rajakhor Agulini kisijak club ni Osa Mwtai nok chengwi rwjakha. A salo hasteni montri okrani logio manjakha MC ni mayor MLA Deepak Majumdar, BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharya no khobwi tei kubun adongrok. Office ni samung khlainairok bai misbehave khlaimani kok silchamung kasakha Ambasani SDM Tinku Reang ni mungwi. A patimungno rwgwino sangrong salo Ambasa Agartala lahar kotor kasulaimani koktwma. Hanoi Osa Mwtaini chanda sanwi rwi manya wngwi damrokmung rwjakha khoroksa gym ni nokphang. Patimungno rwgwi RK Pur thanao khlaijakha FIR. Sangrong salo Patricia mungwi khoroksa chwraino sak hamnogo tubujagwi tongmani jorao no thwimani patimung patikha. Patimung Charilam amchaini koktwma. Bo hai bemar manjagwi thwikha a chwrai, abono tei mungsa saimanya kho. Tabuk koktwma sukrubwi. Osa mwtaino bwskango tonwi abaniya khlainairokni saktharmung bai sak muchungwi thwi rwmani panda khlaijakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar tei MP Rajiv Bhattacharjee, Corporator Ratna Dutta no khobwi tei kubun adongrok. A salo puilano pandao manjaknai naruwairokno risa kanwi lama sugwi naharjakha, aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsoi rwkha pandao manjaknai naruwairok. A salni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Corporator Ratna Dutta tei BJP ni haste achukphang MP Rajiv Bhattacharjee akosong. Aboni yagulono pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, thwi lukurokni bagwi belai nangmani. Tabuk population no naikha hwnkhe 1% blood bank o thwi tongnani nango, emergency ni bagwi blood bank o 1% thwi belai nangkukmani hwnwi. Abono karwibo sakha hasteo 14 blood bank tongo hwnwi, aboni bisingo kainwi private. A thwirok jorani bisingo use khlaijakya hwnkhe hamya wngwi tongo hwnwi sakha. Abono karwibo teibo dal bidal koklam sai khna rwkha montri okra Professor Doctor Manik Saha. আরো বেশি করে এই মৎস্য উৎপাদন আমাদের রাজ্যেই হোক। কেন আমরা আসাম থেকে আনবো, বাংলাদেশ থেকে আনবো বা ওয়েস্ট বেঙ্গল থেকে আনবো? শিলিগুড়ির থেকেও আসে। তো এর মধ্যে আমরা দেখেছি যে অ্যাবাউট ত্রিপুরায় প্রডিউস হয় যে 94,000 মেট্রিক টন প্রতি বছরে আমাদের এখানে ত্রিপুরাতে মাছ উৎপাদন হয়। অনেকে হয়তোবা, আপনারা হয়তোবা জানেন। তো এই যে 94,000 মেট্রিক টন তৈরি হয়, এতে করে আমাদের এখানে বসে থাকলে হবে না, আমাদের আরো বেশি যাতে প্রোডাকশন হয়, কারণ ডিমান্ড আর সাপ্লাইয়ের মধ্যে গ্যাপ যেন না থাকে। আমি আজকে এখানে এই যে আয়োজন রাখা হয়েছে, বিশেষ করে যে রক্তদান শিবির, আমরা জানি, আমার পূর্ববর্তী বক্তা এখানে যিনি প্রেসিডেন্ট মহোদয় আছেন, উনি বলেছেন যে ত্রিপুরাতে আমাদের রক্তের যে প্রয়োজন বা নিয়ম অনুসারে আমাদের পপুলেশনের 1% আমাদের যে ব্লাড ব্যাংকগুলো আছে, সেখানে মজুদ থাকতে হবে। রক্ত অলওয়েজ ইমার্জেন্সি, দোকানে গেলে প্রেসক্রিপশন দিলে পাওয়া যাবে না। তো এই যে ইমার্জেন্সির জন্য ব্লাড ব্যাংকে 1% যে নির্দেশিকা আছে, 1% ব্লাড আমাদের থাকতে হবে। এখন থাকতে গেলে আমাদের যদি 40 লক্ষ লোক হয় আমাদের ত্রিপুরাতে, 2011-র সেন্সাসের পর আর সেন্সাস হয়নি, এখন হবে। তো 40 লাখ আমরা যদি ধরি, 40,000 ইউনিট আমাদের থাকতে হবে। দেখা গেছে ত্রিপুরাতে আমাদের জনসাধারণ এত কোঅপারেটিভ, যখন যখন সমস্যা হয়, যখন আহ্বান করি, তারা কিন্তু এগিয়ে আসে, হাত বাড়িয়ে দেয়। এবং সেখানে গত বছর আমাদের প্রায় 40,000-এর যা দরকার, সেইভাবে কিন্তু মজুত ছিল। মাঝে মাঝে কথা হয় যে রক্ত পাওয়া যাচ্ছে না, বা সেই আমাদের যে প্রায় 14টা যে ব্লাড ব্যাংক আছে, সরকারি পর্যায়ে 12টা, দুটো বেসরকারি পর্যায়ে। তো আমরা মনিটরিং করার সেখানে রক্ত সঞ্চালন কমিটি আছে, তারও কোন কোন জায়গায় রক্ত কম হচ্ছে সেইভাবে। আর রক্ত এরকম একটা জিনিস, আজকে যদি মহারাজগঞ্জ বাজার মৎস্য ব্যবসায়ীরা সবাই মিলে 1000 দিয়ে দেয়, এটা কিন্তু বেশি দিন রাখা যাবে না। তারও একটা এই যে সমতা রাখতে হবে, নির্দিষ্ট সময় যদি সেটাকে ব্যবহার না করা হয়, তাহলে রক্তের যে কোষগুলো আছে, সেগুলো কিন্তু নষ্ট হয়ে যাবে। কাজে যা দরকার, ডিমান্ড সাপ্লাই, আমি অনেক জায়গায় সবসময় এই কথাটা বলি, রক্ত দেওয়ার ক্ষেত্রে আমাদের অনেক কিছু প্রকৃতির থেকেও শিখতে হবে। যে রক্ত, এটা উপরওয়ালা এমন ভাবে ব্যবস্থা রেখেছে যে, বাবা, তুমি কিন্তু এটাকে নিজে তৈরি করতে পারো। অর্থাৎ মানুষের জন্য যে মানুষ, একজন আরেকজনের জন্য এই রক্ত দানের মাধ্যমে এটা কিন্তু পরিস্ফুটিত হয়। এবং এই যে ব্যালেন্স করা, যে নিজে যেমন বাইসাইকেল যখন আমরা চালাই, বাইসাইকেল যখন চালাই, তখন ব্যালেন্স করে বাইসাইকেল চালাই। কেউ যদি মনে করে আমি রাইট অবস্থায় বা লেফট অবস্থার মধ্যে আমি সাইকেল চালিয়ে যাবো, একটু পরে অ্যাক্সিডেন্ট হয়ে যাবে। তো সমাজ জীবনেও যদি আমরা চলাফেরা করি, এই রক্ত দেওয়া এবং রক্তকে সেটাকে প্রিজার্ভ করে রাখা, সেখানেও বলেছে ব্যালেন্স রাখতে হবে, অর্থাৎ কি ডিমান্ড আর সাপ্লাই তার মধ্যে রাখতে হবে, যাতে করে নষ্ট না হয়, অ্যাক্সিডেন্ট যাতে না হয়। কিন্তু আমরা এই বিষয়গুলো আমাদের জানা দরকার। আপনারা যে রক্ত দিয়েছেন, এটা কিন্তু আপনাদের মধ্যে কিন্তু সীমিত না, আপনাদের দেখে উদ্বুদ্ধ হবে অন্যান্য যেসব সংস্থা আছে, বাজারগুলো আছে, তারাও কিন্তু বলবে যে কেন আমরাও তাহলে রক্ত দিতে আমরা অনীহা প্রকাশ করবো, আমাদেরও দেওয়া উচিত। আর রক্ত সম্পর্কে একটা মানুষের সবসময় একটা ভয় থাকে যে রক্ত দিলে শরীর খারাপ, কিন্তু রক্ত দিলে শরীর ভালো হয়। Abo hai kheno a salno pandao kok sana thangwi MP Rajiv Bhattacharya Deen Dayal Upadhyay ni samung humno twibo koklam saka. দিন আমরা উদযাপন করছি, সেটা হলো আমাদের প্রখর রাষ্ট্রবিদ পণ্ডিত দীনদয়াল উপাধ্যায় জন্মদিন আমরা আজকে উদযাপন করছি। বিভিন্ন কর্মসূচি নেওয়া হয়েছে এবং পণ্ডিতজির যে দেখানো পথ, সেটাকে অনুসরণ করে আমাদের কাজ, আমাদের সরকার, সংগঠন সবাই সেই পণ্ডিতজির দেখানো পথকে অনুসরণ করে আমরা কাজ করছি। পণ্ডিত দীনদয়াল উপাধ্যায়, আমরা জানি যে আমাদের ভারতবর্ষে যখন দুই ভাগে বিভক্ত করা হয়েছে, হিন্দুস্তান, পাকিস্তান, এবং সেই সময় থেকে এই ভারতবর্ষকে আরো খণ্ড বিখণ্ড করার জন্য সেই ভারতবর্ষের কুচক্রীরা যখন তৈরি হয়ে গেছিল, তখন আমাদের ভারত কেশরী ডাক্তার শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির নেতৃত্বে এই ভারতের অখণ্ডতাকে রক্ষা করার জন্য একটি সংগঠন তৈরি করেছিল, যার নাম জনসংঘ, 1951। আর ওই জনসংঘের সৃষ্টি লগ্ন থেকে আমাদের পণ্ডিত দীনদয়াল উপাধ্যায়জি সেই সময় অখণ্ড ভারতের নেতৃত্ব উনি দিয়েছেন। আর ওনার যে দর্শন, একাত্মক মানববাদ, সেই একাত্মক মানববাদকে, দর্শনকে পাথেয় করে আমাদের কেন্দ্রে মোদিজি সরকার, তার আগে অটল বিহারী বাজপেয়ীজি সরকার, আর বর্তমানে আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহাজির নেতৃত্বে সরকার, সেই পণ্ডিতজির দেখানো পথকে অনুসরণ করে আমাদের সরকার পরিচালিত হচ্ছে। এই একাত্মক মানববাদ কি? একাত্মক মানববাদের যে দর্শন, সেখানে উল্লেখ করা আছে যে সমাজের অন্তিম ব্যক্তি পর্যন্ত তাদের সরকারি সুযোগ সুবিধা পৌঁছাতে হবে। Pandani baithago asolo thwi rwmani thaino berai naikha pandao manjaknai rarwairok. Abo hai kheno thwi rwnairokni bisingo nukjakha khatungmung. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Osa mwtaini chanda rwi maya hwnkhe bara ta tongdi hinwi student rokno damrokmung rwkha Netaji Club ni adongrok. Patimungno rwgwi sangrong salo kaisa kokthum panda khwlaiwi khaphurjakya wngmani kok sakha MLA Ranjit Debbarma. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithani kisa swk sal swkang Netaji Club ni adongrok khungsa bara nogo thangwi student rokno 300 rang sanmani koktwma. Phiya bo borokni sanmani swk rang rwi manya wngwi damrokmung rwjaknani nangkha, chanda riya hwnkhe bara ma tongya hwnwi. Osa mwtaini chandano twi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha swkangono saklaimung rwkha. Jabardasti khlaiwi osa mwtaini chanda tan hardi hwnwi. Phiya ba a kokno khunju kanyawi kisasuk club rok rang jabardasti nawi tongmani kok samung kasui tongkha. Paithago a mangpili social media o viral wngmani yagulo sangrong salo kaisa kokthum panda khlaiwi kha khamjakmani kok sakha MLA Ranjit Debbarma. Mo belai kheno dukho nangmani kok, social media twi ang nukha. Chini Tiprasa rok kami amchaini borok Agartala nok bara khai tongmani. Abo Bonomalipur elaka kwlaio. Aro je Oboinogorni Netaji Club ni bororok thangwi borokno chada julum julum khaimani abo mangpili khaikha. Aro nok bara kaisa pori tongnai, bono 300 taka chada aro wngkha khaikha. Riya khe aro ni nokhor thangdi, oro ma tongya, oro bara ma tongya. Omtwi khe ekta humki rikha. Hingkhe abo sadharon cherai borok rwui, ekta boyosko borokni sobi bo aro nukha mangpili. O Netaji Club ni bororok swkango bo chini je mwkhwtwng phalnai rokno aro borok ekdom 40 taka, 50 taka aswk khaino ma rwo borokno. Hingkhe oboni bo ang thangwi naikha, protibad khaikha, aphuru komikha. Ebong aphuru mayor no bo ang sakha o bisoi no twi. Hingkhe miya ni gothona sobse bisi serious, tangwi serious hingkha khe omo je student rok borok porio, buma bupha song kosto khai borok nok bara, ebong kom dam ni nok bara tongjago borok 1000, 1200, 1500 taka tongo. Khe o student ni saka erokom julum. Khe ang mananiya mukhyamantri no onurodh khlainai, appeal khlainai, ontoto ei somosto julum no tatari bondo khaidi, tai Netaji je club Oboinogorni, obono bini puja bondo khaina nukthun, jehetu bo sao kebo julum khaikai kebno yakari riglak hinwi. Khe ang mananiya mukhyamantri no tei police DG no ang onurodh khaio je Netaji club Oboinogorni obono boni puja no bondo khaina nukthun. Khwaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Kaibrwi sanlaimungno twi CPIM Unakoti hangkorni Luaji Changma bai Unakotini DM ni thani yapharjakha deputation. A salo manjakha CPIM haste committee ni tangphang Biswarup Goswami, Kailashahar bwkhasteni tangphang Anjan Roy, Kumarghat bwkhasteni tangphang Somiron Malakar, hangkor tangphang Sopon Boishnab akosong. আমাদের পার্টি ভারতের কমিউনিস্ট পার্টি মার্ক্সবাদীর ঊনকোটি জেলা কমিটির তরফ থেকে আমরা আজকে আমাদের ঊনকোটি জেলার ডিএমের সাথে আমরা দেখা করি। মূল বিষয়টা যেটা হচ্ছে ভোটার লিস্ট সম্পর্কে, যে বিষয়টা নির্বাচন দপ্তর খুব গোপনে বিএলওদের দিয়ে 2005 সালে ভোটার লিস্টে কাদের কাদের নাম ছিল আর 2025 সালে কাদের নাম ছিল, এরকম একটা তালিকা তারা তৈরি করতেছে খুব গোপনে ইলেকশন কমিশন। এই সংবাদটা পাওয়ার পর এলাকার মধ্যে সর্বস্তরের মানুষের মধ্যে একটা ভয় ভীতির পরিবেশ তৈরি হইতে সাহায্য করছে, কারণ বিহারের নির্বাচনের ভোটার তালিকা ব্যাপারে মানুষের মধ্যে ভয় টয় আছে। এই বিষয়টা সম্পর্কে আমরা জেলা শাসকের সাথে দেখা করবার পর উনি আমাদের আশ্বস্ত করলেন, ভয়ের কোনো কারণ নাই, এটা আমরা একটা প্র্যাকটিস করতেছি, কারণ 2005 সালে আমাদের নিবিড় ভোটার তালিকা সংশোধন হয়েছিল। তারপরে যে আজকে 20 বছর কি অবস্থাতে আছে, এটা জানবার জন্য, এটা কোনো নিশ্চয়তা থাকেন, এটা চিন্তা করার কারণ নেই। আমরা যে ডিমান্ডটা করলাম, নির্বাচন সংক্রান্ত বিষয়ে যাতে all party meeting যাতে ডাকা হয়, উনি আমাদের একটা সহমত পোষণ করছে। All party meeting না ডাইকা কোনো সিদ্ধান্ত গ্রহণ করবেন না। সাথে আমরা বলছি, আমরা যখন সরকারি মিটিংগুলোতে আসবো, বিশেষ করে বিরোধী দলের লোকগুলো, তার নিরাপত্তা যাতে সুনিশ্চিত করা যায়, এই সম্পর্কে উনি আশ্বস্ত করছে। আর আমরা এটা বলছি যে প্রকৃত ভোটারদের যাতে হয়রানি করা না হয়, উনি সেটাই বলছেন, না, এই সম্পর্কে আমাদের যথেষ্ট নজরদারি থাকবে, যাতে কেউ যাতে হয়রানি করা না যায়। এবং আমরা এটাও বলছি যে বিএলএ, বিশেষ করে রাজনৈতিক দলগুলো থেকে যে প্রতিনিধিগুলো দেয়া হয়, বিএলএদের অজ্ঞাতসারে যাতে কোনো সিদ্ধান্ত গ্রহণ করা না হয়। উনি এটাই বলছেন যে, "না, আমরা এমন কোনো সিদ্ধান্ত গ্রহণ করব না।" এই তো মোটামুটি আমরা মোটামুটি আশ্বস্ত হইলাম এবং আশা করি জেলা শাসক আমাদের যে কথাগুলো উনি গুরুত্ব দিয়ে দেখছেন এবং আগামী দিনে ব্যবস্থা গ্রহণ করবেন। এই বিষয়টা আমরা মোটামুটিভাবে সমর্থন করছি আর আমাদের অন্যান্য সম্পাদক সদস্য। Kailasahar simi Uttom Debni kokthum Chini Khorang. Chandipurni MLA Montri Tinku Roy tei Bapiraj Furniture ni thansa luajijakma bai Osa mwtaino rwgwi Unakoti hangkorni Gurunagar Panchayatni lukurokno bakjakha ri chum. A salni pandao manjakha Montri Tinku Royno khobwi tei kubun adongrok. আপনাদেরকে অনুরোধ করছি, তাড়াহুড়ো নয়, শান্তিতে আপনারা বসুন, সবাই পাবেন। কোনো ধরনের তাড়াহুড়া করবেন না। যারা পাসরা টোকন আছে, আপনারা পাসরা নিয়ে যাবেন। Abo hai kheno pandao kok sanani thangwi Montri Tinku Roy saka hasteni juda juda thaio kwrwi nukhungni bororokno chubachu rwjagwi tongo. A tang bwtangno rwgwino Gurunagarni lukurokno bagwi rwjakha ri chum. A salni pandao manjakha Montri Tinku Roy, Bapiraj Furniture ni nokphang Niranjan De, Manager Tapas Chakraborty akosong. নমস্কার আপনাদেরকেও। দুর্গাপূজার অগ্রিম শুভেচ্ছা সকলকে। আজকে আমরা গৌরনগর আমাদের ছিন্নমস্তা কালীবাড়িতে বাপ্পিরাজ ফার্নিচারের সহযোগিতায় আমরা এখানে এই শুভেচ্ছা বিনিময় অনুষ্ঠান করলাম, গরিব মানুষের মধ্যে বস্ত্র বিতরণ অনুষ্ঠান। এবং আজকে যারা এখানে উপস্থিত আছেন, আমাকে যারা দেখছেন, সবাইকে আমরা আমন্ত্রণ করছি আমার বাড়িতে। তিনি ষষ্ঠীর দিন 28 তারিখ সকাল 11 ঘটিকায় মুখ্যমন্ত্রী আসবেন এবং শ্রীরামপুরের যে পুজো প্যান্ডেল, সার্বজনীন পুজো মণ্ডপ, সেটারও তিনি দ্বার উদ্ঘাটন করবেন। তো সকলের আমন্ত্রণ রইল এবং অগ্রিম শুভেচ্ছা, সবাই ভালো থাকবেন। শাড়ি, পাসরা, এগুলোর জন্য আমাদের সৌভাগ্য যে এই বিধানসভায় আমরা একজন Kailashaharni simi Uttom Debni kokthum Chini Khorang. Phainai Osa terno rwgwi sangrong salo Padmabil block bai luajijak 24 Ramchandra Ghat constituency ni bwrwi rokno bakjakha khwtwng. Manjakha MLA Ranjit Debbarma, Padmabil block ni BDO tei BAC chairman Prashanto Debbarma, vice chairman Surajit Debbarma no khobwi tongo social workers akosong. Asole abo hai kheno khwtwng bakjakmani bai 24 Ramchandra Ghat amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Abo hai kheno kwbangkuk lukurok phai manjakha salo. Poddobil RD block borom gwnang chini BDO saheb tai chairman saheb tai chini vice chairman saheb tai onyono officer rokno hambai ma rio. Osani jorao chini jottoni kha baksa wngwi chwng chini Poddobil block ni under 17ta VC o tini khwtwng ribaimani samung kwchang kwchang khai paikha. Belai khe naithokkha, belai khe chwng tongthokkha. Oro rajnoitik chini moto adorsho kwbangma wngmano. Ahai phano chwng tini oro kwthalaiwi, baksa khaiwi, chwng gurilaiwi, jotto bai malailai osani bwskango jotto bai malai kok salai chwng khwtwng kwbangma borokno rikha. Kuno gausabo 400, kuno gausabo 500, amtwi khe bakha. Aboni bagwi chini BDO saheb belai mar khe chubakha. Chini BAC chairman saheb bo belai khai saktarkha, bisi chini vice chairman bo saktarkha, ang nije bo borokno kaham khe poramorso laiino chwngno khaimankha. Agami dino bo chwng omtwi kheno chini Ramchandra Ghat ni under o ebong Poddobil block ni bisingo chwng motwi kheno samung tangnai, kebengmung kwrwi, walaima kwrwi, naithothok khai chwng oro samung tanglainani bagwi ang kha khlaio. Ebong bwskango salo bo chwng teibo bahai khe chini lukurokno tamo rimano chwng abo chaitokma kha. Poddobil VC o mane koita VC tong, tei joto jaga da bakjakha? 17ta VC, aboni bising joto jaga no bakjakha, abo chini BAC chairman saheb bo kiha kok sana. Tini 25 tarik September 2025. Tini chwng o jaga o apni song bai media tei jonogonni bwskango phai sokphaimani karon wngkha khe, chwng taklai 2025, bishes khlai Durga Puja no kitingwi Poddobil RD block chini BDO ni through te chini BAC o meeting achuklai akulai jonogonno prai 17ta ADC village ni bisingo chwng 3400 ni moto khwtwng khwlaiwi 17ta ADC village o distribute khlainani kok chaplaimani bisingtwi lai thangnai o talni 20 tarikh o anusthanik babe Khirotnagar ADC village o chwng block headquarter o chwng rwkha. Aboni yagulo miya 24 tarikh ni simi atta ADC village committee tei tini 25 tarikh o atta ADC village committee, total 8 8 16, swkang 20 tarikh o ekta, 17ta ADC village o chwng kunu kebengmung kwrwi khlaiwi bibhinno political party ni simi oro o tongo hinphano chwng jonogonni sarthe government ni je development abono chwng sothik beneficiary rokno, sothik borok rokno pusogwi rina bagwi party janjani mot adorsho tongmano, kintu development no abo wngwi manya, walai suklai bulai kwrwi khlaiwi chwng tini tabuk iko painani digio thangwi paiwi yakowi apni songbai kok salai mankha. Tei omo haino ang chini hasteni lukurokno bo kwcharnani muchungo, karon chwng bai chwng o jagao party alada, omok alada, bibhinno kisu matter, chikon chikon issue no twi, matter no twi development disturb wng tongkha hwnkhe abo belai no chaya hinwi chwng o jagao kaham uansuk laiwi no, jotto uansuk laiwi no, bishes khlai chini local MLA chwngno guide khlaikha, bini je experience no share khlaikha, vice chairman, BDO sahab tei chini social worker rok jothesto sohojogita khlaimani bisingtwi chwng joto jaga no kaham khlai distribute khlai mankha. Aboni bagwi chini block ni torof theke, Ramchandraghat Bidhan Sabha Kendro ni torof theke chwng jotono kha kaham yapharo, tei omo hai kheno tini chwng o program pai mankha, jotono hambai. Khwaini simi Biplomni kokthum, Chini Khorang. Salba romwi kwmajak Topon Kumar Roy mungwi khoroksa umor chakra sangrong salo buphano naitugwi tiklainani bagwi chubachu sankha bwsajwk. Abono rwgwi thanao bo khlaijakha missing diary, kebo nugwi tongkha hinkhe 9862109017 rwjak tongmani kokdukma rio phone khlainani bagwi jotono kobongmung rwkha bwsajwk. Patimungno twi uanamao klaijak tabuk bini nukhungni bororok. আমার বাবা গত রবিবার থেকে বাড়িতে নাই। আমরা তো দুপুরে যাই, তো বাড়িতে নাই, মানে আজ পর্যন্ত পাইছি না। আর আমরা থানাতেও যোগাযোগ করছি, তারপর তারাও চেষ্টা করতেছে, কিন্তু এখনো পাইতেছে না। তো তার লেগা মানে আমি এখন কইতেছি যে মানে আমার বাবারে যদি কেউ মানে দেখা থাকে, তাহলে যাতে আমার ফোন নাম্বারে কন্ট্যাক্ট করে। আর আমার ফোন নাম্বার হচ্ছে 9862109017। কি নাম আপনার বাবার? তপন কুমার রায়। কবে হারাইছে? গত রবিবার, 20 তারিখ। মোবাইল নাম্বারটা আবার বলুন। 9862109017 আমার মানে নাম্বার। এমনি কি কোনো সমস্যা আছে ওনার? ওনার মনে থাকে না রাস্তা। কোন জায়গা বাড়ি? বাড়ি বটদোয়ালি বিওসি এখানে। কতদিন হয়েছে? এই তো 4-5 দিন হয়ে যাবে। থানাতে? থানাতে এন্ট্রি করছি, তারাও দেখতেছে এখন। তো থানা এখন থেকে তারা মানে কোনো খবর দিছে না কি। থানা থেকে কি কইছে? থানা থেকে কইছে, "ঠিক আছে, আমরা দেখতেছি, যদি পাই তাহলে ফোন নাম্বারে কন্ট্যাক্ট করো।" এই কথা কইছে। আর এটা হচ্ছে আমার বাবার ছবিটা। ওনারা যদি কেউ দেখা থাকেন, একটু দয়া করে সেটা করবেন। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, taibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও